saraya, chwng sorkaro tongo kok saraya. Nirok sadi. Oro Radhapur PS o ang tongo, khairokna hinmale aro ni. Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Long live! Long live, long live! Bubagrake! Jai! Bubagrake! Jai! Bubagrake! Jai! Kami o phaimani wngmai lang thung. Tipra Motha no khulumbai kha jotono no. BJP ni phaikha. Tini kwtal khe chini Tipra Motha party o phainai joto family 41 voter borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tini joining program, Baichang kami o, kami kaisa o 14 family, 41 voter. Chini Tipra Motha o phaimani bagwi o phainai rokno ang personally tei chini Tipra Motha party ni wngwi bubagra ni wngwi kha kuphur bai borokno lamsogo. Tini o panda o phai sok paijak chini block committee ni president tongo, tei bo YTF ni president tongo, TWF ni president tongo, oroni para ni joto chini YTF warriors, TWF, Tipra Motha joto tongo. Omono chwng poriskar je bwskango chini bubagrani netrite chini rights, chini odhikar, chini manthai borokno choba khainani bagwi je aswk din chwng bai loge roya khe tongnai rok tini phaimani bagwi bwskango chini teibo choba khaithani o phan raknai hinwi ang asa khlaio. Hinkhe aswk nwng swng jotono hambai.